Башкортостанда төбәк тарихы буенча документтарды йыйу, системага һалу, һаклау һәм тергеҙү эшмәкәрлеген Республика Милли архивы алып бара. 10 мартта архив хеҙмәткәрҙәре үҙҙәренең һөнәри байрамын билдәләне. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Республика Милли архивының бүлек етәксеһе Зөлфәр Ғәтиәтуллин. Зөлфәр Ғәбитович, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Беҙҙең республикала архив хеҙмәте ул яраһы ғына популяр дип әйтергә мөмкин. Шулай бит, әлеге ваҡытта милли архив фондтарында күпме материал һаҡлана дип әйтә алабыҙ? Беҙҙең бына ошо милли архивта 13 меңдән ашыу фонд иҫәпләнә. Һәм бына ошо фондтарҙа 3 миллионға яҡын һаҡлау берәмеге, документтар һаҡлана инде. Уларҙың күләме төрлөсә, ҡайһы берҙәре бер нисә генә биттән торһа, иң ҙурҙары 2000 биттән ашыу документтар да бар. Улар бына мусулман метрика кенәгәләре, улар шундай ҙур китаптар да бар бездә. Был документтар әлбиттә ниндәйҙер айырым шарттарҙа һаҡланалар, әммә шулай ҙа теләүселәр уларҙы ҡарай күрә ала, шулай бит? Әлбиттә, бында күп документтарға сикләү юҡ. Уларҙың ҡайһы берҙәренә генә бына шәхси эштәргә 75 йыл бит инде бынау сикләү ҡуйыла. Йәиһә ҡайһы бер бына репрессияларға ҡағылышлы эштәр, уларға шундай сикләүҙәр әҙерәк бар. Тик улар бына ваҡыт үткәс, уларҙан сикләүҙәр алына инде. Беҙҙең үҙебеҙҙең бына идаралыҡ эргәһендә комиссия бар, айырым комиссия. Ул йылда ошо документтарҙы ҡарап, ҡайһыларының бына ошо срогы сыға инде, уларҙың ошо сикләүҙәрҙе алалар. Дөйөм әйткәндә инде, һәр бер кеше, һәр бер теләгән кеше бер инде сикләүһеҙ паспорт менән килеп, беҙҙең уҡыу залына яҙылып, шунда үҙе теләгән документты ҡарай ала. Уҡыу залы, тимәк, хәҙер ҡәҙимге режимда эшләй? Ҡәҙимге режимда тип әйтеп булмай. Әлегә сикләүҙәр бар. Төшкә тиклем 5 кешене ҡабул итәбеҙ. Төштән һуң 5 кешене инде метр ярым тураһында сикләүҙәр бар бит инде. Шуға беҙ элеккесә тулы уҡыу залын тултырып ҡабул итә алмайбыҙ берҙән. Икенсенән, шуға күрә бына алдан шылтыратып яҙылырға кәрәк. Тимәк, алдан яҙылыу мотлаҡ. Мотлаҡ, эйе. Документтарға килгәндә, иң боронғо документтар ул нисәнсе йыл менән дата билдәләнә? Беҙҙең архивта бына иң боронғо документтар 1742 йылғы документ тип әйтергә мөмкин. Ошо йылдарҙа бына Сенаттың указдары бар беҙҙә. Сенат ул ваҡыттағы хөкүмәт инде, федераль хөкүмәт. Уның ошо Өфө губернаторына, Оренбур губернаторына ебәргән ошо ҡарарҙары, приказдары тип әйтергә мөмкин инде. Тик ул дәүерҙең документтары бик әҙ генә, былай күпләп инде документтар 1800 йылдарҙан башлана инде беҙҙә. Һәм ошо ваҡытта моғайын документтарҙы теркәү һәм йыйнау ҙа башланғандыр, әллә саҡ ҡына һуңыраҡмы? Беҙҙең был документтарҙы бына теркәү, йыйнау бит инде ул 1720 йылғы бына ошо генераль регламент нигеҙендә башлана бит инде. Шул ваҡытта уға алып барылған. Ни өсөн беҙҙә бына боронғо документтар юҡ? Сөнки ул ваҡыттағы бына беҙҙә хөкүмәт Уфимская приказная изба тип атала тәүҙә. Аҙаҡтан инде Уфимская провинциальный канцелярия. Уның документтары әлеге көндә бына Мәскәүҙә боронғо акттар архивында һаҡлана. Улар бына беҙҙең генә территорияға ҡағыла, ул тарихына. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, улар Мәскәүҙә һаҡлана. Бына шундай бар инде. Шулай уҡ бына башҡорт восстаниялары, бына ихтилалдар тураһында документтар бик күп. Тик улар беҙҙә түгел, ә улар барыһы ошо Мәскәүҙә боронғо акттар архивында һаҡлана. Беҙҙең архивта уларҙың күсермәләрен күрергә мөмкинме? Юҡ, әлегә ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ. Ундай ул хәтле күп күләмдәге документтарҙың күсермәләрен эшләү өсөн айырым дәүләт программаһы кәрәктер. Дәүләттең, үҙебеҙҙең хөкүмәттең ярҙамы кәрәктер. Беҙҙең архивтан ғына уның хәленән килмәй инде. Шулай ҙа республиканың милли архивы ул Рәсәй архив хеҙмәттәре араһында тәүгеләрҙән булып документтарҙың электрон версияһын эшләй башланы. Һәм бөгөн бына был электрон версияларҙы ҡайҙа нисек ҡарарға мөмкин? Бына ошо, әлбиттә, был эш беҙҙә әллә ҡасан башланды дип әйтергә мөмкин инде. Бына 2008 йылда бына ревизия мәғлүмәттәрен, халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәрен инде беҙ ошо электрон күсермәләрен эшләнек һәм айырым сайтҡа ҡуйҙыҡ инде. Бушлай һәр бер кеше килеп унан файҙалана ала ине. Бөгөнгө көндә аҙаҡтан бына ошо эш дауам ителде. 4 йыл элек яңынан бына шул ҙур планетар сканерҙар алдыҡ инде. Һәм бына ул эш әлеге көндә ла пландар рәүештә дауам ителә. Күп кенә документтарҙы беҙ ошо электрон күсермәләрен эшләйбеҙ.
Кызганычка каршы бөтә ошо эшләнгән документларны халыкка куллануга дөйем сайтка куя алмайбыз. Уның өчен айрым программа кирәк инде. Ул да кыйбат кына тора. Шуңа күрә моны хөкүмәт ярдәмендә ошо айрым сайт эшләнде, баш архив дип атала. Ана шунда без 1917 елга халык исәбен алу мәгълүматларын шунда куйдык инде. Бүгенге көндә бана шул ревизия мәгълүматларын 1859, 1850, 34, 16, 1995 елгаларда инде. Илекке платформанан бана ошо баш архив платформасына күчерү эше алып барабыз инде. Ялада гына уны тамамларбыз дип уйлайбыз инде. Бұл баш архив сынапта күптәр өсөн зур яңылык булды һәм бұл проект нисек уңышлы булды дип исәпләйһегезме? Кулланучылар күпме? Уңышлы булды. Ни өчен дигәндә, кулланучылар бик күп. Әлеге көндә кайһы бер мәгълүматлар буенча онда 400 меңдән ашу кеше киреп чыккан инде. Һәм баны тагыла икенче бер най буенча күрергә мөмкин инде. Факт буенча безнең элек моны уку залына, архивтың уку залына килгән кешеләр күптәре ошо 1917 елгы карточкаларды халык исәбен алу мәгълүматларын заказывать итеп караһалар инде. Хәзерге көндә уларда бөтенләй уны һорап килүчеләр юк дип әйтергә мөмкин инде. Кем бана был сайтты белмәй, кем онда кермәгән, шулар гына килеп һорайлар. Адактан уларга бер күрһәттек инде, улар кайтып шул өйдән ултырып карауды хуп күрәләр инде. Ни өчен дигәндә, яйлап ултырып, үзеңнең вакытың булганда карарга мөмкин. Быел бөтәрәсә халык итәбен алу кампанияһы башлана. Була һәм ошо итәптән һәркем үзенең тамырларын барлай, кем икәнлеген, мин кем дигән сорауга җавап эзләй. Шул яһәттән шәҗәрәләр төзелә. Беләбез, архив хезмәткәрләре бу яһәттән халыкка ярдәмгә килергә һәр вакыт әзер. Әйе, безнең архивка бына мусулмандарга бит инде метрика китаптары гарәп графикаһында язылган. Бына шуга үзенең шәҗәрәне эшләү авыррак. Бына кемдә кем үзенең бына нәсел-нәсәбенең ничәнче елда тауганын белһә, улар шу белешмә һорап безгә мөрәҗәгать итәләр. Безнең архивта белгечләр бар, тәрҗемәчеләр бар. Бана улар инде ошо мәсет китаптарын тәрҗемә итеп, уларга кирәкле мәгълүматты табып, ебәрергә мөмкин инде. Прескуран безнең сайтта куелган, айрым фактларда гына эзләргә кирәк булса инде ул кыйбат түгел. Шул ук вакытта безнең архивта тагыла моны тулыһынча шәҗәрәне эшләтүдә мөмкинлеге бар инде. Кемдә кем шуларның берсе өстәлдә, безнең күз алдында. Бана кемдә кем шунда итеп шәҗәрә эшләтергә мөмкин. Моны кемдә кемдән үзенең вакыты юк, яисә шул ниндәйдер сәбәп аркаһында таба алмаһа, безгә мөрәҗәгать итә, без моны шунда итеп эшләп бирәбез инде. Моны табылган фактлар моны архив белешмә итеп йыела инде. Хәтта моны никах вакытында тамгалары ла килеп сыга инде. Шуңа моны күрсәтмәләрен куябыз. Моны мәсет китаплары инде монда тагыла. Һәм адагында моны шундай форматта шәҗәрәнең схемаһында эшләйбез инде. Димәк, ошондай шәҗәрәне кулга алырга мөмкин, әгәрдә архив хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иткәндә. Киләсәктә тагыла без уны яхшырак итеп эшләргә, бына тышын тагыла матурак итеп эшләргә дип планда бар инде. Һәм быел тагыла бер мөһим дата, ул Бөек Ватан һугышы башлануга 2 ел. Ошуга бәйле ниндәй экспозициялар булырмы, я булмаһа, ниндидер документлардан шул ук әңгәмәнең башында әйткәнсә серлелек грифы алынырмы? Был эш Бөек Ватан һугышына кагылышлы эш ул тукталманы, элегелектән алып барыла һәм дәвам ителәсәк. Моны безнең архивта айрым бер фонд бар, онда бана ошо һугышта катнашучыларның документларын безгә уларның нәсел-нәсәпләре тапшыра инде. Онда байтак кына документлар йыелган. Бана еңеүнең 75 еллыгына без тагыла бер акция игълан иткәнек инде. Безнең республиканан булган бөтә Советтар Союзы геройлары турында мәгълүмат йыярга инде. Уларның документларын йыярга дип инде. Күрсәтмәләрен булһала. Бана ул акцияны дәвам итәбез әле. Һәм әлбиттә ел һайын бездә ошо вакыйгаларга арнап күргәзмәләр, документаль күргәзмәләр эшләнә. Һәм федераль проектларда без катнашабыз инде. Онда моны ошо үзең архивта сакланган һугышка кагылышлы, тыл хезмәтенә кагылышлы документларның электрон күрсәтмәләрен эшләп, федераль архивка җибәрәбез. Иң зур фонд материалдары Бөек Ватан һугышы әллә тагыла ниндидер зуррак фондтар бармы? Бөек Ватан һугышына кагылышлы документлар бездә сакланмай кызганычка каршы һугыш хәрәкәтләре турында дип әйтергә кирәк инде. Улар Мәскәү өлкәһендәге Оборона министрлыгының архивында саклана. Башкортстандың һугышка индергән өлеше турындагы материалдар сакланалар һәдә. Бездә тыл хезмәткәрләренең тыл хезмәте буенча материалдар җитәрлек күп. Хәтта бына ошо
һугыш тамамланғас, кемдер мына медаль менән наградаланган, ошо һугыш вакытында фидакарь хезмәт өчен уларның исемлеге лә бездә һаклана. Материалдар итәрлек. Ниндидер кызыклы шундай документтар килеп сыкканы бармы? Һугышка кагылышлымы? Гомумән алганда. Гомумән алганда, кызыклы документтар килеп сыга. Бана безнең архивта мин заманында ошо мына башкортларның жалованный грамота алгандар бит инде Акбатчанан, Иван Грозныйдан. Шуның күрсәтмәнән күрсәтмәһе килеп сыкты инде безнең архивта. Уны ла без тапкан инде. Шулай ук бана кайбер ыруларның үзләренең йерләренең сиктәрен язылган, кайһырдан кайһырга хәтле үтә уларның сиктәре, шул туралы документтар килеп сыкканы бар инде. Кызыклы документтар күп, осырайлар бар. Өйрәнергә һәм улар буенча ниндидер фән эшләре якларга мөмкин, әйтергә мөмкин. Һәр бер документ үзенчә кызыклы дип исәпләйбез. Ул кем нинди тема белән шөгыльләнә, бана шул темага кагылышлы документты ул үзенә кызыклы дип исәпләйбез инде. Шуңа безнең архивта һакланган һәр бер документ ул ниндидер информация, мәгълүмат топлаган бит инде үзендә, һәм шуңа күрә ул һәр бер документ ул кызыклы һәм әһәмиятле тием. Республикала район архив фондтары, улар ничек эшләй? Улардагы материалдар тулыгынча исәпләнгәнме, өйрәнелгәнме? Уларда үзләрендә әлбиттә ошондай бездәге шикелле планда эш алып баралар. Улар хәзер муниципаль архивтар. Без уларга методик ярдәм күрсәтәбез, уларга шу исәп алып барырга һәм уларның да хакланган документтар безнең бөтә Россия федераль архив хезмәтенең дөйем өлеше дип исәпләнә инде. Һәм һәр бер районда ла ошондай эшләр алып барыла. Уларда ла кызыклы документтар җитәрлек. Мәсәлән, бана йорт хайын йөреп исәп алалар бит инде ел хайын. Орысча әйткәндә по хозяйственной книгалар. Мана уларда бик кызыклы, уларда мана төрле кызыклы мәгълүматлар табарга мөмкин. Һәм бана ошо шәҗәрә төзегәндә дә улар бик нык ярдәм итәләр инде. Уларда ла мана документтарда ел хайын кабул итү эше дәвам ителә. Мана ниндидер оешмалар, яңа оешмалар барлыкка килә, кайһылар юкка сыга бит инде. Һәм мана уларның документларын кабул итәләр. Яисә үзләрендә, мана оешмаларның үзләрендә 10 ел, 5 ел хакланган документлар була. Ул шул срогы үткәч, улар даими хаклауга архивка тапшырырга тиештер инде. Уларда шулай ук мына безнең шикелле документлар кабул ителәр. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Һеҙҙе тагы бер тапкыр һөнәри байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ һәм эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла Башҡортостандың Милли архивының бүлек мөдире Зөлфәр Ғәтиәтуллин булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.